Baengh orn nyei muonz, a'hneiv haih duqv buangh mienh muoz-doic yiem naaiv Facebook. Mienh muoz-doic aac, dauh dauh baengh orn nyei saah? Tin-Hungh caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem. Ih muonz yie gorngv nyei Ging-Sou yie se gorngv taux deix setv mueiz nyei hnoi-nyieqc naaic, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic. Baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic yaac hnyouv za'gengh ngaengc. Orqc, hnangv yiem Loz-Ging Sou, yiem Tin Deic Douh 6 zaang 12 yiemc, Tin-Hungh gorngv, baamh mienh za'gengh waaic nzengc aqv. Baamh mienh nyei hnyouv naaic za'gengh waaic haic. Liuz yie ziouc dingc hnyouv oix mietc nzengc lungh ndiev mienh nor. Yiem Tin Deic Douh 6 zaang 12 yiemc, Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Orqc, liuz yiem mbuo hiuv duqv gorngv, muoz-doic aah, setv mueiz nyei hnoi taux, za'gengh maaih nyungc-nyungc waaic nyei jauv. Liuz nor mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo hnamv jienv zoux hnyouv longx, gorngv kuv fienx, oix bun mbuo lungh ndiev dauh dauh duqv njoux. Weic zuqc Tin-Hungh yaac gorngv mbuo sienx nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux ninh nyei bou, oix zuqc zunh ninh nyei kuv fienx. Liuz nor, mbuo zunh kuv fienx, mbuo gorngv longx nyei jauv bun mienh muangx, maiv maaih mienh mangc mv faam weic. Mienh gorngv mbuo naaic hngongx gorx, mv nzang aqv, fai naaic jaav gorx, mingh zaangc ganh nyungc ga'naaiv. Weic zuqc Ging-Sou jaa-ndaangc zungv mbuox ziangx mbuo mi'aqv. Yiem Tin Deic Douh 6 zaang, orqc, Tin-Hungh gorngv buatc lungh ndiev mienh naaic ninh zeix daaih, mv baac buatc mienh waaic nzengc aqv. Ninh qiex jiez haic, ninh oix mietc nzengc. Ninh ziouc za'gengh mietc nzengc, zengc hietc hmuangv mienh hnangv cuotv daaih. Liuz nqa'haav buangv nzengc lungh ndiev orqc. Liuz Yesu Giduc cuotv seix daaih nyei ziangh hoc, ninh aengx zunh njaaux jienv mienh mingh. Ninh zunh njaaux jienv mienh mingh, ninh yaac aengx gorngv taux Loz-Ging Sou nyei waac. Ninh gorngv, Noyaa nyei lungh ndiev mienh nyanc yaac hopv, bungx sieqv gorngv auv zoux cing-jaa. Mv baac mbiungc-suiv oix yiemx nzengc ninh mbuo, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Noyaa gapv nzangv nyei ziangh hoc ninh maaih muoz-doic camv nyei. Mv gorngv deic-bung lungh ndiev mienh aqv, liemh ninh ganh nyei cien-ceqv, ninh ganh nyei muoz-doic, ninh nyei brother sister, ninh nyei gorx, ninh nyei youz, gorngv doqc ninh. Ga'naaiv m'dauh ong-nqorngv-baeqc naaic ndau wuov nyei ndiangx-zaa naaic mv nzang bun ndin aqv, mingh gapv nzangv yiem wuov jiex mbong. Mienh gapv nzangv naaic gapv an ndiev ndoqv orqc. Meih naaic ga'naaiv hngongx, mingh gapv nzangv an wuov jiex zorng, lungh haanz zungv dorngx ndau wuov nyei nyutc ziuh ziuh dangh dangh nyei. Meih gorngv mbiungc oix duih liuz wuom oix yiemx nzengc lungh ndiev mienh, haaix dauh sienx meih? Ninh ganh nyei muoz-doic zungv haah haav nyei jatv ninh. Yesu gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi, mienh nyanc yaac, dongh Ziouv Yesu Giduc gorngv, yie baamh mienh daaih nyei hnoi, fih hnangv nyei. M'daaih dongh wuov deix jauv mienh waaic nzengc, zoux nyungc-nyungc waaic nyei jauv hnangv. Hnyouv ngaengc, hnyouv namx, maaih deix corc se doqc, corc daix meih mbuo, weic laaix meih mbuo gorngv kuv fienx. Ninh gorngv, meih mbuo zunh yie nyei kuv fienx, meih mbuo gorngv yie nyei kuv fienx mbuox lungh ndiev mienh, mienh maaih mangc meih mv faaux weic, weic zuqc yie zoux Ziouv, meih mbuo se zoux bou hnangv. Yiem Yo^han Sou 15 zaang. Yo^han Sou 15 zaang 20 yiemc, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc jangx jienv yie mbuox jiex meih mbuo naaiv deix waac. Bou maiv gauh hlo Ziouv. Se gorngv ninh mbuo zoux doqc bun yie, ninh mbuo yaac oix zoux doqc bun meih mbuo fih hnangv. Orqc, zungv oix daix meih mbuo. Ziouv Yesu Giduc siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux lungh ndiev mienh. Mv baac daaux nzuonx mienh aengx mangc ninh mv faaux weic aengx gorngv doqc. Yiem Yesu Giduc cuotv seix njiec baamh gen nyei lungh ndiev, mienh yaac mangc ninh mv faaux weic gorngv doqc ninh, ninh daaih njoux mienh. Mv baac mienh mv oix. Liuz ninh gorngv, meih mbuo yaac fih hnangv nyei, meih mbuo zoux yie nyei bou, yie zoux meih mbuo nyei Ziouv. Yie zungv zuqc siouc kouv, meih mbuo yietc zei gau oix zuqc siouc kouv. Mv baac muoz-doic aah, Yesu Giduc gorngv, baamh mienh naaic ninh haih daix duqv meih nyei sin hnangv, ninh maiv haih daix meih nyei lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh. Tin-Hungh se haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv douz-koiv. Maaih deix mienh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic doqc nyungc, mbuo zaangc ninh zoux hnyouv aqv. O, mv benx haaix nyungc. Meih oix zaangc haaix zaangc, mv zaangc mv maaih haaix dauh noic duqv meih zaangc. Meih oix sienx Yesu, oix sienx, meih mv sienx, mv maaih haaix dauh noic duqv meih sienx. Mv baac yie mbuox meih oix zuqc hiuv gorngv, meih gorngv doqc Yesu naaic, Yesu yaac guangc meih nyei zuiz nyei. Ninh oix dingc meih nyei zuiz nyei, mv baac ih zanc meih maiv gaengh goiv hnyouv. Mv norm ziangh hoc meih corc ziangh jienv nyei. Liuz se gorngv ninh buatc meih naaic zeiz ninh nyei buonc nyei nor, mv gunv meih gorngv doqc ninh, mv baac maaih norm hnoi meih sienx daaih meih aengx gauh sienx longx, meih aengx gauh sienx duqv henv. Se gorngv meih mv sienx nor, taux meih dangx qiex daic mingh nyei hnoi, meih nyei lingh wuonh zuqc ndortv douz-koiv. Se hnangv naaic, Yesu Giduc daic yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux meih. Mv baac meih corc zeiz mangc ninh mv fam weic meih corc gorngv doqc ninh. Weic zuqc haaix nyungc, weic zoux haaix nyungc meih gorngv doqc ninh? Weic zuqc meih maiv oix Yesu mienh. Mv baac zien-zien yie mbuox zien meih, meih gorngv doqc Yesu naaic, Yesu hinc cuotv wuov ndau ndaamv-lungh nyei ziangh hoc, meih gueic njiec daaih muiz daaih muiz nyei nyiemv, bungx-sing bungx-siex nyei, bungx-qiex nyei nyiemv, mv baac zaih maanz mi'aqv. Yie mbuox meih, muoz-doic aah, dongh sienx Yesu nyei mienh aah, Yesu gorngv, meih mbuo zoux bou hnangv yie zoux Ziouv. Yie zoux Ziouv, meih mbuo zoux bou. Yie zuqc siouc kouv, meih mbuo yaac zuqc siouc kouv. Muoz-doic aah, baamh mienh mangc mbuo mv faaux weic, yie mv gorngv taux daan mbuo Iu-Mienh lorqc. Yie gorngv taux baamh mienh naaiv se lungh ndiev mienh. Lungh ndiev mienh maanh naaiv, dongh mv sienx wuov deix naaic, ninh mbuo ndongc haaix zungv oix gorngv doqc weic haaix nyungc? Ninh mbuo zoux Saadaan, zoux mienv nyei hungh nyei bou, ninh mbuo hnangv nor mv gorngv doqc meih? Ninh mbuo hnangv nor haih oix Tin-Hungh, haih oix Yesu? Weic zuqc ninh mbuo naaic benx mienv nyei dorn-jueiv. Mienv naaic se mienv nyei hungh naaic se mbuo Iu-Mienh. Gorngv taux mv sienx Tin-Hungh nyei wuov deix Iu-Mienh, maaih deix yaac bieqc hnyouv nyei, maaih deix yaac mv bieqc hnyouv. Zien-zien mbuo gorngv taux mienv nyei hungh naaiv, naaic mv zeiz dongh mbuo mienh zaangc wuov dauh mienv. Mienv nyei hungh naaiv aeqv, se gorngv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh mv baac ninh zimh lorz buatc ninh hiuv duqv zien nor, naaiv dauh mienv nyei hungh naaiv, mv gunv mv sienx Tin-Hungh mv baac mv oix ninh. Ninh naaic maiv zeiz longx nyei. Ninh naaic yietc dauh loz-hnoi nyei fin-mienh, Tin-Hungh mborqv guangc mingh. Hnangv naaic orqc. Liuz Tin-Hungh zeix douz-koiv daaih naaic mv zeiz hoic meih baamh mienh. Ninh zeix douz-koiv daaih naaic ninh hoic naaic dauh mienv nyei hungh. Mv baac se gorngv meih gan naaic dauh mienv nyei hungh, meih gorqv oix zuqc caux ninh mingh. Zeiz nyei saah? Mv baac meih sienx Yesu, meih duqv caux Yesu mingh. Yie gorngv nyei waac naaiv, maiv zeiz gorngv yie ganh benx daaih gorngv. Yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou nzengc. Mv baac meih heuc yie ih zanc koi daaih zuqc joux zuqc joux nyei gorngv jienv mingh naaiv, gorngv buo hnyangx zungv gorngv mv nzengc maah. Se gorngv hnangv nor taan, hnangv nor gorngv naaic. Hnangv naaic yie cingx daaih zorqv nzutv zunv daaih gorngv. Naaiv deix waac naaiv maiv zeiz yie benx daaih gorngv, naaiv yiem Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aah, yie gorngv norm nyungc zeiv daaih meih mbuo zuqc dorh daaih longx-longx hnamv bieqc hnyouv. Mbuo mienh naaiv Meigaa deic-bung ninh mbuo gorngv mailman, fungx fienx, dongh dorh fienx daaih dapv mbuo nyei mailbox wuov dauh janx wuov, ninh dorh fienx daaih dapv jienv mbuo nyei mailbox naaic, mbuo zorqv ninh nyau jienv mborqv duqv aqv daic nyei fai? Weic zuqc se gorngv mbuo zorqv, mbuo mingh koi mbuo nyei mailbox fai mbuo nyei fienx nyei longx naaic, mbuo koi nqoi daaih liuz zorqv naaic zeiv fienx daaih doqc mangc. Doqc mangc liuz, buatc naaiv zeiv fienx gorngv daaih naaic yie maiv oix, liuz yie mingh nyau jienv naaic dauh juix fienx nyei mienh naaic mborqv fai? Yie gorngv Tin-Hungh nyei waac, zoux fin-saeng fai zoux zunh doqc sai nyei yietc zungv mienh naaic gorngv Ging-Sou nyei waac naaic hnangv mailman, hnangv juix fienx nyei mienh hnangv. Ninh dorh fienx daaih bun meih muangx hnangv. Liuz meih oix nzorng nyei, meih nzorng Tin-Hungh. Mv baac yie sienx gorngv, taux meih nyei ziangh hoc Tin-Hungh corc se bun meih oix duqv yietc liuz nyei maengc caux ninh dongh yiem njien-youh nyei dorngx lorqc. Mv gunv meih gorngv doqc ninh, mv baac maaih norm hnoi ninh corc guangc meih nyei zuiz, ninh aengx dorh meih nzuonx daaih bun meih aengx sienx gauh longx. Muoz-doic, yie gorngv norm nyungc zeiv bun muoz-doic dauh dauh duqv hiuv duqv haiz. Maaih dauh bou, maaih dauh Yesu ginv daaih nyei bou yiem naaiv siang-Ging Sou, ninh nyei mbuox heuc Baulo. Ninh nyei mbuox heuc Baulo. Naaiv dauh Baulo naaiv, ninh mangc Yesu nyei mienh mv faaux weic dongh ninh mbuo wuov gitv lungh ndiev haaix dauh sienx Yesu nor, naaiv dauh Baulo naaiv ninh oix zorqv daaih dorh mingh wuonx jienv loh, dorh mingh mborqv, dorh mingh zoux doqc. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh, Yesu Giduc tiux naaiv dauh Baulo nzuonx daaih nyei ziangh hoc, Tin-Hungh, Yesu Giduc gorngv, Yie oix bun naaiv dauh Baulo hiuv duqv gorngv sienx kaux yie naaic se ndongc haaix kouv. Yie oix bun ninh zoux yie nyei gong. Yie oix bun ninh mingh buangh taux naaiv lungh ndiev zoux domh jien domh fouv, zoux hungh diex nyei mienh. Liuz naaiv dauh Baulo ninh za'gengh zoux. Tin-Hungh tiux ninh nyei maengc nzuonx daaih. Liuz ninh weic zoux Tin-Hungh nyei gong, zoux Yesu Giduc nyei gong, zunh Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax nyei kuv fienx, naaiv dauh Baulo zuqc daic weic zuqc ninh gorngv Yesu nyei kuv fienx. Muoz-doic aac, meih laaic duqv gorngv Tin-Hungh naaic doqc haic. Meih gorngv Tin-Hungh naaic ndongc naaic doqc, hnangv naaic yie sienx ninh zoux haaix nyungc? Hnangv jaax yie gorngv nor, maiv haaix dauh noic duqv meih sienx. Kuv fienx naaic mienh gorngv buangv lungh ndiev nzengc aqv. Yesu Giduc gorngv kuv fienx zungv oix zunh buangv lungh ndiev, liuz baamh gen nyei nyutc zeiv cingx daaih jiex. Meih oix sienx youc sienx, meih mv sienx naaic mienh gorngv kuv fienx naaic, meih maiv oix mv benx haaix nyungc. Maiv haaix dauh noic duqv meih sienx. Zeiz nyei, meih yaac hiuv naaic, yie yaac hiuv naaic, dauh dauh hiuv naaic nyei. Freedom, bungx nqoi nyei lungh ndiev. Meih haiz liuz kuv fienx, meih maaih 12 buonc benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, maaih 12 buonc duqv zipv yietc liuz nyei maengc nor, meih youc sienx. Meih daaih haiz maiv oix, yaac mv maaih haaix dauh noic duqv meih orqc. Mv baac yie ga'nziex, meih gorngv doqc Tin-Hungh, gorngv doqc Yesu, gorngv doqc naaiv dauh Singx Lingh, se gorngv meih mv gaengh dangx qiex, meih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv nor, meih corc duqv njoux nyei. Tin-Hungh corc guangc meih nyei zuiz nyei. Mv baac se gorngv zuov taux dangx qiex nyei ziangh hoc, meih ziangh seix yiem naaiv baamh gen naaic meih maux, meih ceng-hlo, meih laaic meih guai taux daauh, meih laaic meih butv zoih haic, meih mangc mienh mv faaux weic. Ei meih baamh gen naaiv norm sin-seix zoux nyei jauv, mv maaih haaix dauh oix meih lorqc. Mv maaih haaix dauh oix meih lorqc. Oix meih, oix meih wuov nyungc mienh naaic caux meih fih hnangv nyei, caux meih daaih doqc wuov nyungc mienh, ninh mbuo cai oix meih. Mv baac yie corc korv-lienh meih nyei lingh wuonh. Yie maiv zeiz korv-lienh meih nyei sin-seix. Meih nyei sin-seix naaic maux haic, ceng-hlo haic, mangc Tin-Hungh mv faaux weic, gorngv doqc Yesu. Yie mv korv-lienh meih nyei sin-seix, mv baac yie korv-lienh meih nyei lingh wuonh. Weic naaic yie cingx daaih oix zuqc gorngv naaiv kuv fienx bun meih haiz, bun meih hiuv cing gorngv meih daic, meih ndortv douz-koiv buov jienv yietc liuz naaic, maiv zeiz Tin-Hungh nyei zuiz, yaac maiv zeiz yie nyei zuiz, maiv zeiz Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei zuiz, naaic meih ganh nyei zuiz. Weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, yie nyei kuv fienx meih duqv haiz liuz meih oix zuqc zunh mbuox mienh. Se gorngv meih maiv mbuox mienh nor, m'deix mienh daic mingh zuqc ndortv douz-koiv naaic se meih nyei zuiz. Ging-Sou hnangv naaic gorngv, muoz-doic aac. Meih maiv duqv zunh yie nyei kuv fienx mbuox taux dongh yiem naaic deix hmuangx zong nyei mienh naaic, dongh maiv gaengh duqv sienx nyei mienh naaic, meih maiv mingh mbuox ninh mbuo naaic, se gorngv ninh mbuo daic ninh mbuo mv duqv njoux naaic, meih nyei zuiz nor. Ging-Sou hnangv naaic gorngv. Hnangv naaic, zunh doz nyei mienh, hiuv Ging-Sou nyei mienh, maiv zunh mbuox mienh nor, aav dangh mienh zuqc daic siouc kouv naaic, dongh naaic deix zunh doz mienh nyei zuiz. Weic naaic cingx daaih sienx Yesu nyei mienh naaic, dongh haaix dauh haih gorngv nyei, ninh mbuo oix zuqc gorngv. Gorngv daaih mbuox lungh ndiev mienh, oix sienx youc sienx, mv sienx naaic mv maaih haaix dauh noic duqv meih. Nduqc nyungc taux ziangh hoc Tin-Hungh tiuv meih cingx daaih haih noic duqv meih nzuonx hnangv. Hnangv naaic, Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, zeix yiem zeix yaangh nyei Ziouv. Tin-Hungh zeix tin-dorngh zeix baamh gen nyei Ziouv, yiemh gen yaangh gen nyei Ziouv, maanc muotc nyei gorn. Ziouv Tin-Hungh zeix maanc muotc daaih. Orqc, hnangv naaic meih gorngv doqc Tin-Hungh, meih gorngv doqc Yesu, meih gorngv doqc Singx Lingh. Mv baac Tin-Hungh corc, meih gorngv doqc Tin-Hungh, Yesu, Tin-Hungh nziex haih guangc meih nyei zuiz. Hnangv yie gorngv nor, meih mv gaengh dangx qiex nyei ziangh hoc, meih tiuv hnyouv daaih lorz Yesu nor, meih nyei lingh wuonh corc duqv njoux nyei. Hnangv naaic, ih muonz yie gorngv nyei kuv fienx, yie oix hnangv naaiv gorngv bun taux sienx Yesu nyei mienh maiv dungx gamh nziex. Mienh haih daix meih nyei sin, maiv haih zoux haaix nyungc bun meih nyei lingh wuonh. Daaux nzuonx oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh haih bun liemh sin liemh lingh wuonh ndortv douz-koiv mingh buov jienv yietc liuz taux maanc gouv maanc doic. Mbuo hiuv duqv hnangv naaic, Ih muonz yie gorngv nyei kuv fienx, yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, maiv maaih yietc nyungc yie ganh benx daaih gorngv. Dongh haaix joux yie ganh benx daaih gorngv. Se gorngv meih zorqv cuotv dongh haaix joux maiv zeiz yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz Tin-Hungh gorngv nyei waac, meih mbuox yie, yie laengz nyiemc zuiz. Mv baac yie gorngv nyei waac naaiv yietc zungv yiem naaiv Ging-Sou gu'nyuoz. Yie hiuv duqv gorngv yie gorngv nyei waac yietc zungv yiem Ging-Sou gu'nyuoz. Hnangv a'jang yie gorngv nor, yie naaic zoux mailman juix fienx hnangv. Meih oix nzorng yie gunv nzorng mv benx nyungc. Mv baac yie benx juix fienx nyei mienh hnangv. Liuz yietc zungv yie gorngv nyei waac naaic meih nzorng naaic se yiem naaiv Ging-Sou. Meih nzorng naaiv buonv Ging-Sou. Meih nzorng naaiv buonv Ging-Sou naaiv meih nzorng dongh zeix lungh ndiev zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv. Ih muonz maaih ziangh hoc mbuo aengx buangh jiex.